Bonchchettidanne dosettida Eceegee Ayyaana Oduwa kaalliyageeti ubbay ay mala deetii? Hagaappe simmin Eceegee Ayyaana Odota inttekko aattoos, wurssetta gakkanaashin issippe de'ite. Koyro oduwaakko biyode, Toophphiyaa Orttodookise Tewaahido Bataskkaaniyan Wolaytta Hagere Sibikatiyan Sooddo ambbaa giddon de'iya gadaamatunne adbaaratuppe issuwa gidiya Waadu Dabira Tsibaa Geeshsha Maarqoosiya Bataskkaaniyan Godaa Markkanchchanne yarshshettida Geeshsha Maarqoosa shemppuwa baalaynne he bataskkaanaa Anqqetsa Birhaan Sambbat Timirtte Keettaa baasettido usuppuntta layttaa baalay wolqqaama ayyaana maaran bonchchettiis. Baalankka he bataskkaanaa ayssiya gadaawantti, bataskkaanaa aawati, Sambbat timirtte keettaa sabanchchatinne daro he moottaa asati beettidosan wolqqaama ayyaanaa maaran bonchchettiis. Toophphiyaa Orttodookise Tewaahido Bataskkaanaa Phaaphaasatu Zoreta Shiiqoy Gabbaa aginan 27 2018 maarotettaa layttan doomettiis. Doomettankka Manbbere Paatirarikiyaa Geeshsha Maariyaami Gadaamiyan giigida woosaa makkisuwan Toophphiyaa kumetta Phaaphaasetu gadaawanne kasetiya Paatirarikiyanttiya ubbaykka Taklahaymaanootiya araataa aawaanne Aksume man''iya huuphe Phaaphaasantta Geeshsha Abuna Maatiyaasanttinne ubba Phaaphaasati beettidosan doomettiis. Kayyuwa oduwa. Wolaytta Hagere Sibikatiyan adbaaratunne gadaamatu Kane Xoossaa Dabira Mankkirat Abuna Taklahaymaanootiya Issippetettaa Gadaamiyan haggaaziya Bayra Diyaaqooniya Biraana Balaya hayquwan Wolaytta Hagere Sibikatiya Bayra Phaaphaasaynne Geeshsha Sinoodose erantta gidiya Bitsuu Abuna Yisaaqantti siyettida azzanuwa kiitaa qonccissidosona. Kiitankka kayyottida so asaassi minttettuwa qaalaa aattidosona. Toophphiyaa Orttodookise Tewaahido Bataskkaaniyan Wolaytta Hagere Sibikatiyan Dalbbo Dabira Madaaniit Madaaniyalem Bataskkaaniyan Hamarano yelagatu shiiqoy Sooddo ambban adbaaratunne gadaamatu Kane Xoossaa Dabira Mankkirat Abuna Taklahaymaanoota Issippetettaa Gadaamiyan beettidi gadiya dichchaa oosuwan biittaa bul''iyogaanne buucciyogan wolqqaa maaddiyo oosuwa oottidoogaadan erettiis. Ha yelagatu shiiqoy dumma dumma maaduwan erettida gidishin, Sooddo ambban adbaaratunne gadaamatu Kane Xoossaa Dabira Mankkirat Abuna Taklahaymaanoota Issippetettaa Gadaamiyan beettidi dumma dumma wolqqaa oosota oottidosona. Wolaytta Hagere Sibikatiyan Daamot Pullaasa Allaanaa Beeta Kihinetiyan Shantto Dabira Selam Geeshsha Mikaa'eela Bataskkaanay keexissiiddi de'iyo ooratta bataskkaanaayyo Wolaytta Hagere Sibikatiya Bayra Phaaphaasaynne Geeshsha Sinoodose erantta gidiya Bitsuu Abune Yisaaqantti beettidi miishshaa maaduwa immidosona. Ha miishshaa shiishshiyo makkisuwan Wolaytta Hagere Sibikatiya ooso gadaawantti, he allaanaa beeta kihinetiya oosuwa ayssiya gadaawantti, daro he moottaa asatinne xeesettida imattati beettidaageeta gidishin, Miishshaa shiishshiyo makkisuwan Wolaytta Hagere Sibikatiya Bayra Phaaphaasaynne Geeshsha Sinoodose erantta gidiya Bitsuu Abuna Yisaaqantti 20,000 biraa maaduwa immiyogan doomissidi aattido kiitankka doomettida bataskkaanay poluwawu gakkanaadan ubba asatu maadoy keehippe koshshiyogaadaaninne ubbaykka maaddana mala qofissidi makkisuwa woosaaninne anjjuwan koyidosona. Wolaytta Hagere Sibikatiyan Sooddo ambban Manbbere Phiphisinna giddon de'iya Dalbbo Medhanaaleme Bataskkaanaassi imettida sohuwan ooratta bataskkaanaa keexxanaayyo Wolaytta Hagere Sibikatiya Bayra Phaaphaasaynne Geeshsha Sinoodose erantta gidiya Bitsuu Abune Yisaaqantti Gabbaa aginaa 25 2018 maarotettaa layttan He sohuwan beettidi anjjidi baaso shuchchaa wottidosona. He gallassankka bukkida wolqqaama irainne urqqai ashshennan shiiqida deriyassi wonggeliyaa tamaarissidi, aawatetta zoriyaanne anjjuwaa immidi woosan kuuyidosona. Bonchchettidanne dosettida Eceegee ayyaana oduwaa kaalliyaageeti ubbay aattido odoti hagaa milatoosona. Kaalliya gallassatun hara odotun gayttana gakkanaashin Xoossaa saroi ubbaarakka gido.